بعدها مش فاهم. أبكع. D'accord. Allez. Tem outro também. Não me liguei, chocado. Tinha uns caras atrás de mim já. Ah, velho, tu tá de sacanagem, né, velho? Onde era o outro? Onde era? We're coming in from the east. Não, fez a mão. Tem duas torres, cara. Eu tenho que ver essas duas torres para não deixar isso chamar os caras. Tem duas bichinhas de chamar.
Eu acho que eu tenho que atirar nos dois, será? Será que eu tenho que acertar nos dois? Ali, ó. Pega, cara, lá. Sacanagem, porra! Quem tá atirando em mim, mano? Mentira, ai, mano. Caralho, mano, que mentira foi essa, mano? Caramba, velho. O negócio aqui tem uns cachorros aqui. Aqui. Tem que acertar o outro lá. Sabotagem. Aqui dá. Then I go home. Set fire! Agora tem aquele elemento da cula ali, ó. Porra, mano. Aqui.
Please. Acho é só uma armanhazinha, velho. Só uma armanha, o resto. Isso aqui dão mais, né, mano? Já era. Ah, mas aqui eu tô pegando um micro. Tá falhando não. Olha aqui. Agora essa daqui. You got the bullets. Keep an eye out for a counterattack. Vou comprar ela. Ó, mas pra cá, mas tá aqueles dois bichos ali. Vamos para cá primeiro. Ah.
Cara, não ia matar não, mano. Sai do meio. Ó, cara, que quebra comigo. Calma. Vai sair. Caramba. Thin water is, it's called mud. Ooh, holy crap! Fucker! Come on, this guy! Hey! Have you been doing this wrong? We'll be there in 30 ticks. Holy crap! We're inbound from the south. Não, mas onde é que tá a alarma? He's got nowhere to hide. Holy crap! You're a fucking traitor! Demora demais pra We're coming in from the east. Who the fuck taught you to fight, Gandhi? You got nowhere to hide.
The outpost is ours, but if you want to truly help the Rakia, you should check out the bulletin board. Come on! Do this! Who's the man? Me? I can't wait until this is home again. Eu vim direto aqui, ó. Aí reto. Vai reto. Ah, não, velho. Por que não pega? Mentira, Marco, eu peguei essa. Ah, velho, mentira, cara.
bomb's been trapped. You got the bullets. Nothing to be afraid of. It was beautiful once. It will be again. Faltando a casa, a missão lá, talvez ganhe até um ponto de habilidade. Take care of those captains. Watch your staff. This thing is unstable. Oh, I could use a cold one. How's it going? Man, why do I have to sleep in a shithole? How'd this place get so jacked up? You imagine growing up here? Oh yeah, I hear you, brother. I hear this place hit it big in the 80s. Big money from mining. Yeah, well, nothing lasts forever. At least it's steady work.
E aí, não era ele aqui, não? Mate 3 VIP. Bullshit. Cold one. Tem um cara aqui embaixo ainda que eu vi. Damn bugs. So. More than this bullshit. Yeah, mind your business, recruit. I know. This fucking heat. Hey, new blood. Hey, you know what I need? I need a good bed. This ain't that island with the dinosaurs on it. Sup? Alia. Tô com medo de pegar ele aqui. Era não. Still nothing. Last guy better be carrying something. Eu acho que se eu pegar um aqui, eu pego o outro. Pego. At least it's nice. Ah,
Tem que haver. How does this place get so jacked up? Can you imagine growing up here? Yeah, I hear you, brother. I hear this place hit big in the 80s. Big money from mining. Yeah, well, nothing lasts forever. What the hell? Fuck! Slay, né? Slay feio aqui, viu? Dá pra ter feito isso. Tem um cara aqui. Ei. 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 What's up? Ah não, velho, mentira, cara. A week's pay to whoever kills this ass. What the hell? E aí? Not the sheep. What is it? A note? Longe. Sam, I visited the temple, got all three guys, nothing. The roll sheet eludes you. This makes me sad, yeah? Yeah, but I did find a note. They're meeting in a couple of days. Apparently, it's important. Then the roll sheet will be at the meeting. I am happy again. In the meantime, there's... I must fix for Hoyt. Want to come along for the ride? Sure. Wunderbar! Meet me at the drug fields. I have a situation to defuse. Thank you.
Tá lá, né? São quantos? Ah, velho, tem um cara bem aqui, mano. Ah, velho, tá de sacanagem, doido. Deixa pra carregar a arma, mano. Sam, I visited the temple, got all three guys, nothing. The roll sheet eludes you. This makes me sad, yeah? Yeah, but I did find a note. They're meeting in a couple of days. Apparently, it's important. Then the roll sheet will be at the meeting. I am happy again. In the meantime, there's something I must fix for Hoyt. Want to come along for the ride? Sure. Wunderbar! Meet me at the drug fields. I have a situation to defuse. We'll be there in 30 ticks. Son of a bitch! Help! You're coming in from the way. Not fair. Chega de uma vez, né, mano? Sam, I visited the temple, got all three guys, nothing. The roll sheet eludes you. This makes me sad, yeah? Yeah, but I did find a note. They're meeting in a couple of days. Apparently, it's important.
will be at the meeting. I am happy again. In the meantime, there's something I must fix for Hoyt. But long for the ride? Sure. We'll be there in 30 seconds. Coming in from the west. Empty your clip. Essa arma aqui não, velho. Meu já. Wait until this is home again. My family is okay.
Who's the man? Me! Nada não. Tá não. The outpost is out, but if you want to truly help the Rakyat, you should check out the bullet hole. Perto aqui. Uma torre aí, eu... Cara. Tem a folhinha verde. E aí, tá doido. É por baixo, é por cima. Sou assim já. Ah.
Oh, mano. Pode. Já ali, ó. Acho ele é a mesma coisa.
cara. Aqui, ó. Calma, acho que tem que pular ali, ó. Ah, mas era aqui, mano.